Oke teman-teman, sekarang kita mau mancing lagi di muara sungai. Oke, kita lanjut lagi. Oke teman-teman, ini kita sudah sampai di sungai. Nah ini dia, kita mau mancing di bawah ini teman-teman. Ini dia spotnya. Teman, tes dulu. Wih, saya lepas. Wih, strike satu teman. Kenapa itu? Wih, strike teman. Strike lagi satu. Wih, lumayan. Tidak jauh, dia lo kapan? Dia lo kapan?
tanam. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Hari ini kita mancing lagi di Muara Lapuo. Mudah-mudahan hari ini orang amis. Kemarin anggota di bawah dapat 1 ekor predator. Mudah-mudahan hari ini dapat lagi. Juga. Masih koyor yor mak detok. Pasnya kuala tanah kalau kagak jamannya itu. Bentuk dia laki ku mana-mana ngedi. Dia kalau mau taruh ini, lari. Sama letus balongku ada 5 rupa-rupa warna. Yang betul ngepel yang betul. Itu juga Jeruk akan jeruk. tiko di galal di. Mantap. Tiko di galal. Tiko. Oh. Yang betul yang ngepenan. Itu lepuk. Coba ikan. Dapat lagi tiko-tiko. Tiko. Pas. Untuk. Celona.
Strike. Strike kak. Ikan apa? Itu kak. Amin lo. Anu nih ya. Apa namanya? Siap-siap mau berangkat. Main kedua mau sih. Oh, iya. Kedua. Dua kali, ha. Yo. Dia nak itu ya, nona itu. Sambung dari maitan ni lah, bulu. Sambungan dari pokoknya. Dua kali. Itu satu kali pas kencang itu dia bawa lari. Yang pertama tuh. Nak tuh. Pas. Pas kudu mana lari yang mana lo. Lari yang itu nak. Nyurangin no. Tim kalau hah? Jadi ke apa? Apa? Urai. Udah menes lah, kembali nah balik dulu lah. Oh, seandainya tidak putus jambil itu. Seandainya tidak putus. Itu naik. Ini tuh tunu balik he. Waduh. Allah Akbar. Giti. Right, man. Baby Giti. Bang. Lihat bang, mantap.